Búgin bizlerde 30 jıllıq. 30 jıllıq dem alıstamız! Álsin, álsin arasında, dem alsańshı, óleseń ba? Aqsha, aqsha dey bermey, biyle wayım jey bermey. Álsin, álsin arasında, dem alsańshı, óleseń ba? Aqsha, aqsha dey bermey, biyle wayım jey bermey. Adam kúlip júriw kerek, baxıt ómir súriw kerek. Al ol ushın arasında sál dem alıp turıw kerek. Maqsatıńdı anıqlap al, oylanıwǵa balıqqa bar. Sayaxatta, tábiyǵatta jan júregiń shabıttanar. Álsin, álsin arasında, dem alsańshı, óleseń ba? Aqsha, aqsha dey bermey, biyle wayım jey bermey. Álsin, álsin arasında, dem alsańshı, óleseń ba? Aqsha, aqsha dey bermey, biyle wayım jey bermey. Ashıp ber, sonı ber. Aw, klaslaslarım, sizlerge Aqtóbeden bazarlıq alıp kelip edim. Budan artıq kótere almayman. Raxmet. Quday sıylasın. Ana qızlarǵa ne? Quday sıylasın. Men bir ózim ákelgen nanı. Dosım, alıp qaytaman men. Áy, shaqaray. Birxan, mına sútten, mına kámpit, mına attan. Mashina shaqırıp, artıq salonǵa mingizeyik. Waqıt shabıl ómir degen, saǵan máńgi berilmegen. Eń bolmasa búgin dem al, от души bir kóńil menen. Dem alsań kóp jumıs qaladı, biraq mıyıń tınıshtaladı. Al áyeliń jibermese, úyde otqanıń durıs boladı. Álsin, álsin arasında, dem alsańshı, óleseń ba? Aqsha, aqsha dey bermey, biyle wayım jey bermey. Kókpar, futbol oynap ay, barıp kontrbanyaǵa ay. Dem alıp tur key-keyde, quw dúnyeni kóp oylamay. Álsin, álsin arasında, dem alsańshı, óleseń ba? Aqsha, aqsha dey bermey, biyle wayım jey bermey. Ay sen, ay sen, tudamanı, mesto kóplar etibar, beli adası dey wa deymanı, westo vetmi wa mani. Raxmet. Kewlińizge bersin. Barsaq kelsek jaqsı, toyǵa barayıq. Bala-shaǵa. Kimge jetpey? Hámmege jaqsı dep toy bolsın. Bala-shaǵańız, ul-qızıńızdıń ırazın kóre beriń. Ámin. Toyda nede ushırasayıq. 40 jıl, 50 jıl degendey. Awızbirshik buzılmasın. Ámin. Raxmet. Bayramlar bayram bolasın. Keshe aylardan beri usı 30 jıllıq, 30 jıllıq dep júrmiz ǵo. Minekey, sol keshegi bolǵan 30 jıllıqlarımız oń bolsın. Izi dawamlı bolsın. 30 jıllıqtan keyin 40 jıllıq, 50 jıllıqta hámmemiz tórt kóz túwel, qartaymay usınday bolıp júre bergeymiz. Jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Hámmeńizdiń ullarıńız, qızlarıńız aman bolsın. Ullardı úylendirip, qızlardı qızıqlı jerlerine qondırıp, úlken aq shashlı, sarı tisli kempir bolıp júrgeysiz. Dasturxanlarıńızdıń tórtinshisi jıyılmasın. Jaqsı kúnlerińizge jayılsın. Ne deymiz, densawlıqlarıńız bekkem bolsın, oynap, kúlip júre bereyik. Al, usı 100 gramm ishkendey densawlıq bolsın hámmede. Awızbirshilik buzılmasın. Bir qoylıq qosıp aldım mınaw. Men ul-qızıńızdıń ráhátin qostarlarıńız benen teńine kóriń. Sol toylarında da tórt kóz túwel, awızbirshiliktiń arqasında solardı belgilew hámmemizge nesip etsin. Mına otırısıńız dawamlı bolsın. Hesh qashan joǵalmasın, ornıńız joǵalmasın. Sonıń ushın, Qalampır, sizge de raxmet. Uzaqtı jaqın qılıp kep atırsız. Ziynet qılıp ákep atırsız. Qudayım Alla taala sizge eki ese qılıp qaytarsın. Raxmet. Raxmet, kelin qızlar, Ásiyram. Tolqınlar yarımdı alıp qaytıńlar, yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Kelinlerge ótkizdi keshede. Sıylap atıptı qızlar, kelinshekler. Raxmet. Jáne de dawam ete bersin sonday jaqsı kúnler. Sol ushın aq qıstay qoyayıq. Keshe sınam, ana, keshegi ne sınamalı boldı da, hámme el-xalıq sınamalı zat keshe ótti da. Biraq men keshegi zatımız jaqsı ótti dep oylap otırman. Мощный ótti, kewildegiden мощный ótti. Raxmet, keshegiden edik ótti. Quday. Endi jaqsı artistler shaqırǵan ekenseń. Raxmet, raxmet, Qayrat, kim, Álisher. 30 jıldan beri, raxmet. 30 jıldan beri Úylibayǵa Ernazar keshe bildik. Sol sen bilmey aytpaysıń ba deysiz bayaǵıdan beri. 30 jılǵa 10 bolsın, 79. Ámin. Jasay bersin. Jasadı keyingi suwal. Álik, aytsa bir qosıq, sen aytasań ǵo. Aytayın. Ayta beriń, ayta beriń. Aytsa. Júrekte qaldı atı, ózgeden yarım bolsa, qáyteyin qıynap janım. Ózgeden yarım bolsa. Táripke bir qaqsıramız, qáne. Давай, давай, давай. Qosıp bir qaqsıramız. Bir aytayın. Hámme tıńlap alıń. Ańsat emes. Ras. Ańsat emes. Ańsat bolǵan hám joq. Qıynaldıq. Gáptiń rası. Baǵıstıq, shaǵıstıq. Kele ǵoy, kel. Bir-birimizge dushpan bolıp qaldıq. Dos boldıq, dushpan boldıq, dos boldıq, dushpan boldıq. Haqıyqatı. Ay, bismilla. Bir 30 jıllıqtıń sebebinen haqıyqatı. Usı jaqsı ótsin dep hámmemizdiń tilegimiz sol boldı. Hámmemiz benen baǵıstıq, shaǵıstıq. Qanday boladı? Ana, salfetka joq pa eken? Sen maǵan eneń barmay. Biziń ákemniń tilegeni, awızbirshilikte bul qurdan bolmaydı dep atıptı. Usınıń basqarıwshılarınıń, basqarıwshılar dedi, basqarıwshılardıń ústine bir láylek qonadı dep atıptı. Minekey, haqıyqat gáptiń rası da, kim ne bolsa, láylek qus basına qonadı dep atıptı. Sol jerde bir tıńlap qaldım, haqıyqatı bir. Olar biledi, kópti kórgen insanlar. Úylibaydan kópti kórgen ayttı keshe. Bunı basqarıw qıyın eken. 20 jıllıqta qıyın bolǵan joq. 20 jıllıqtaǵı sebebi, bir aytayın, hár kimniń sebebi boldı, bir bılay shıǵa almadı, bir mına, bir 30 jıllıqta hár kimniń sebebi boldı, tilegi óz nesine atılatın boldı. 20 jıllıqta haqıyqatı bir Miywagúl hám bir óziniń jaǵdayı boldı. Feruza óttik dep oylayman men. Men ózime ózim sóz berdim, Alisher, sen bir erteń bir azlaw ish, biraq túsirip júr tikeyip, biraq keshegine bir jaqsı ótken shıǵar dep oylayman. Haqıyqatı bir chótki, hámme chótki júrdi keshe. Raxmet, hámmemiz chótki. Raxmet. Hámmemiz, men gáptiń rası bir, главный bul zatta pul ushın baqsı másele. 100 mıń berse berdi me, baq, bul ráhát, zayba deymiz ǵoy. Qoy qoysa endi. She, kúyew áperdim ǵoy endi, qoy qoyshı. Yaq, 100 mıń berse de bul kúyewge barıw ushın 30 mıń aqsha menen ketedi, biraq 100 mıń alıp qaytadı. Awa. Raxmet, Gúmis. Yaq, biraq, ras da, Sizler endi júre almaysız. Júre almaymız, ras. Júre almaysız. Júre almaymız. Biraq sonı minekey sóytip qoyǵan Ǵayrat aǵam, raxmet minekey. Ǵayrat da, raxmet, Ǵayratqa raxmet, sóytip. Abıray sherik dep. 40 jıllıqta da, biraq erteń gúmis Ar jaqtan bermen qaraw. Sadaqa asıp keteyin deydi gúmis penen. Aytadı, aytadı. Qosılmay ma? Hámmemiz. Quda qálese, amal qosıp beremiz degen isenemen. Alla buyırsa, hámmemiz soǵan shıǵıp amal. Bir jerde barıptı, áytewir, qızdı uyaǵa, balanı quyaǵa qıyatın bir niyet barıptı. Ilayım, hámmeńizdiń toylarıńızda xızmette bolǵaymız. Sadıq aǵam, haqıyqatta, чёткий qılıp, nege, Baxıt abi, Nurjan, nege, áytewir, qızın uzattıq. Nege, Írısgúl haqta, Írısgúl nege. Qız qaytıp júrdi. Nege, ırastan ba? Hámmemiz ushın júremiz, qudaylar da. Hámme, ol qız ba, bala ma, bizge qızıq emes. Hámmemiz ushın júremiz. Haqıyqatında da. Keshemiz, jumıstan keshemiz, basqasınan keshemiz, sóytip júremiz. Haqıyqatında nege xızmettemiz, toltıramız. Ózi áwliye-quday aman bolsaq, nege, sol 11 jıl oqıǵan nemizdi, áytewir, ózimizdi kórseteyik. Jigitler, qızlar, nege hámmemiz, hámmemiz birge bolıp shıqqan endi. Hámmeńizge densawlıq tileymen. Raxmet. Ilayım, bir awırmań. Bir saw-salamat tileymen, shańaraǵıńızda amanlıq tileymen. Bekkem densawlıq tileymen. Ilayım, bir kútilmegen jańalıqlarǵa bir bay jıl bolsın. Bir kóp bir quwanıshlı bir neler, bir kútilmegen bir kele bersin hámmeńizge. Densawlıq tileymen. Al, bir sonıń ushın alıp jibersek qalay boladı al? Ziliyxa, endi. Ziliyxa. Ay, bir isheyik. Isheyik. Raxmet. Ya, hámmeńizdiń niyetińiz bar. Raxmet. Joq, kel, joq. 7 kún júgirip júrdi. Hámmeńizdiń niyetińiz bar. Qalampir. Qalampir. Jańa piyda berip qoyayın. Ay, mına muǵallimler bar ma házir? Ne boldı? Bazarbay. Álsin, álsin arasında, dem alsańshı, óleseń ba? Aqsha, aqsha dey bermey, biyle wayım jey bermey. Álsin, álsin arasında, dem alsańshı, óleseń ba? Aqsha, aqsha dey bermey, biyle wayım jey bermey. Adam kúlip júriw kerek.